Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre, gota háliya zobordos uggúa maramari óiye dé, ínor babute kissú hóbor loi aiccí bái, onorálla bóliyóre. Asólor mazé hóbor ibá ek sát age onoráre aññí banai dilam. Ekká gorí bec somoi de tolla bóli aññí dubara abbar banai dé. Toi goto háliya Epril macór 23 taríkor din, dinor 12 baze 40 minitottu dóra dóriyoré dinor 3 baze foijjonto ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre zobordos bodda uggúa dór gorí maramari óiye hoódde zana giyé. Maramari óiye dé Mongdur doine ziyán niki Merulla hoódde asé, Merullar ate hañsé endilla ziyán niki mura zaga ókkol asé, ínor mazé 40 hañsé hañsé Mog bagi ókkole tambu gañriyóre, mani ki nohó, toitte eçe asé dé endilla zagar mazé ARSA torfóttu zaiyóre dóro gorí mari, ínore jahannamot foóñsai diyé hoódde eriya, buijjó né? Jahannamot foóñsai diyé dé eçe, 23 hañsé hañsé jahannamot foóñsai diyé Mog bagi ókkol. Yar baade 31 zon hañsé hañsé gali óiye hoódde endilla zana giyé. Toi hás gorí bái, enol foila ziyán niki onoráre aññí hóbor hoilam dé asé eçe Mongdur doine fua hoór dé eçe aññí uttor hoi félai duadi mazé aicílam dé, asólor mazé adikká sossorai zagói diba. Honó thair faiyére no, thair no faiyére adikká endilla bec somoi zagói di. Buijjó niya? Toi yar baade ar zibá niki maramari óiye dé asé, íbar mazé Mog bagi ókkol 21 zon hañsé hañsé jahannamot zaileyó, aró 31 zon hañsé hañsé endilla duk faileyó, ARSA torfóttu endilla honó uggúa báiyain zane nuksan no. Yáni ítara kessú fatoilla fatoilla zohóm faiyé hoódde endilla zana giyé ARSAr bútore kessú membor ókkolor torfóttu. Toi yar baade ARSAr torfóttu aró endilla beca beci sai saman ókkol faiyé hoódde yíano zana giyé Mog bagi ókkolor eçe ziín niki ítara tambu gañri gañriyóre accíl dé asé eçe maronor zoriya eriya, buijjó né? Toi yar baade ítara ziín niki maramari goijjé dé asé, ínor already ítara video gaira goijjé óite fare, mumikká toi ítara nelai diyait fare, endilla eriya, buijjó né bái enol? Te hás gorí aññí video ibá barí gorí banai dé, already yar age aññí lamba gorí ore mane detail or sáte banai dé asé, tofsir or sáte. Te ibá aññí barí gorí banai dé asé dé, kessú báiyain confuse óiye, háfez sáb, Merulla hoódde yían Mongdur doine na uttore hoçé faiba, en hoór aññí nize yó hoi fari, Merulla hoódde yían Mongdur doine dé yían. Te adikká thair no fai sossorai re giyé goi dé. Háir cúkuriya, acá gorí onora buzí faijjó bái enol. Te zetará Rohingya koumolla mehénnot gorédde asé, toi ítarare zodi tuáñra zodi dóro gorí no failleyó, kessú gorí no failleyó, homsom tarálla dua óile goríyo bái enol. Social media mazé kessú báiyain ókkol dahá za, aijja foijjonto ektelaf gorár mazé tákor. Ítara eénle, ítara uúnle, ítara nogorélle, ikkáre, uikkáre. Nize de kessú gorí no farór, buijjó niya? Te faille nize gorí dahóibo, ítara ar nogoríbo. Buijjó niya? Te aziya hóbor endilla nelai baade bout social media dekír, bout báiyain de Facebook ot dekí, uikká lekaleki goijjé dahá zar ínore. Te lekin kessú báiyain de ínore ektelaf gorér, mani negative comment wagaira dódde dahá zar. Meherbani gorí faille báiyain ól ín nogoríyo. Aziya añára afosor mazé ektelaf gorídde, ek báiyore ek báiye théla théli gorídde tolla bóli aziya Rohingya koumor ziín ducmon asé, Mog bagi óite dhoilla bodhoilla. Aziya ítarar hon hálot, añára Rohingya koumor hon hálot só. Aziya zodi añára gom óitam, ettehad óitam, ettefak óitam, ar zonore dhoilla bodhoilla ziín niki añára gorídde asé, mukáteb gorídde asé, faille ín bondó gorí añárattú zedún báiyain asé.